Järgmisena valmistame kokteili Virgin Mary nagu Bloody Mary, aga ilma alkoholita. Kõigepealt paneme klaasi mõned kuubikud jääd. Siis paar tilka tabaskot. Siis Worcester kastet. Tuleb natukene rohkem kui tabaskot. Edasi jahvatatud pipart. Ja kõiki neid maitseaineid võib panna tegelikult maitse järgi. Pisut soola. Ja kõige lõpuks lisame tomatimahla. Et kõik need maitsed tuleksid rohkem esile, lisame siis natukene ka tumedat suhkrut. Ja järgmine etapp on lihtsalt hästi korralikult kõik läbi segada. Ja kõige lõpuks paneme ühe selleri varre joogi sisse, mida võib pärast soovikorral peale ammustada. Ja siin siis Virgin Mary.